Hiăp Adai hrơi rơma, tal 29 amăng thun đăo. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka 12, mă mơ̆ng glông 54 truh pơ 59. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ană plơi pla: Lơm gih ƀuh kơthul đĭ rai mơ̆ng gah yŭ, gih laĭ mơtam či hơjan yơh. Hăng gih tui anŭn. Lơm gih ƀuh angin bluh mơ̆ng gah tơnung, gih laĭ pơia hăng djơ̆. Hăng jing tui anŭn. Phun ngă mă, gih thâo krăn ƀô̆ mơta rơngit lŏn, samơ̆ hiư̆m gih ƀu thâo tơhnal rơnŭk anai lĕ? Hơgĕt gih ƀu hiam lăng mơ̆ng gih pô? Hơgĕt djơ̆ krăn lơm gih nao tơm pô pơrơdjơ̆ hăng gih pô pơphat kơđi kơtuai jơlan, gir bĕ pơsit hăng ñu, huĭ dah ñu ba ih pơ pô phat kơđi, pô phat kơđi ba pơ pô kơpĭ, pô kơpĭ glŏm hĭ pơ sang krư̆. Kâo laĭ kơ gih, gih ƀu tơbiă ôh mơ̆ng anŭn, tơdah gih aka ƀu tla tơl sa suk tuč rơnŭt. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Hrup hiăp Adai, hră hiăp Adai laĭ anai: Yêsu Khua laĭ kơ ta ƀuh angin hơjan grŏm, ñu brơi kơ ta tơlơi mơak, tơlơi jing kơ ta mơ̆ ƀuh hơjan ta yơh. Yơh pran jua ta hăng Yêsu Khua, kơ mơ̆ng Yêsu Khua mơ̆n mơ̆ ia hơjan, mơ̆ grŏm, mơ̆ angin. Ta ƀuh kơthul tơbiă mơ̆ng gah yŭ, ta tlao hơ̆k. Sa čô laĭ kơ ta, laĭ ih ƀu thâo rơngit lŏn, ñu laĭ kơ ta. Lu tơlơi arăng laĭ kơ ta, jing ta pơgăl hĕ juă, ta juă ƀing ta. Jing mơ̆ hĕ phat kơđi kơtuai jơlan. Jing pô anŭn laĭ kơ ta, ƀu jing, ƀu tui ôh hăng Yêsu Khua. Jing kơ ta tui ƀing gơñu, ƀing gah rơngiao. Nik ƀing ñu laĭ jing ta tui, samơ̆ ta ƀu, pran jua ta ƀu tui ôh hăng ƀing gah rơngiao. Tui hăng Yêsu Khua laĭ. Mơ̆ kơ Yêsu Khua mơ̆n mơ̆ ia hơjan, mơ̆ hăng angin, brơi laĭ kơ ta mơak, tơlơi mơak, tơlơi mơ̆ rơnŭk rơnua. Dŭm tơlơi arăng laĭ kơ ta, jing kơ phat kơđi, wă mơ̆ prăk kăk, glŏm hlơi kơ pô phat kơđi anŭn, jing kơ pô phat kơđi mŭt lĕ pô anŭn pơ sang krư̆. Samơ̆ ta ƀu glŏm hlơi ôh. Hlơi ƀing thâo phat kơđi, jing kơ tơbiă hlơi prăk kơ pô anŭn, jing kơ pô anŭn hloh mơ̆n sang krư̆. Dŭm tơlơi hră hiăp laĭ anai, yôm tă mơtan kơ ta, jing kơ ta mưn hăng pran jua ta. Gir iâu laĭ hăng Yêsu Khua, hăng Ama Adai. Kwưh rơkâo mơ̆ng ñu mơ̆n, ñu brơi laĭ tơlơi mơak kơ ta rơnŭk rơnua. Bơni.